writings on the wall. Ayos, mambuntag sa inyo tanan. Hello. O karon na kami diri sa Marbel, no? Marbel. Yeah. Unya mo kami sa Lake Cebu. Og mag-prank kami sa mga tao diri, mag-English lang ko sa ila. Oo, dapat ilango diri kay puro ilanggo daw. Sige, English lang ta. English lang. Morning. Hi, I'm Carson and nice to meet you guys. Gosh, sir. How are you? Fine, thank you. Welcome to Corona. Well, thank you. Thanks so much. What are you guys doing? Just hanging out? Can I call a friend? He is our interpreter, sir. Secretary to... Ayos. Okay na ba ako ng English? Okay, kayo yung English, pre. Nakaintindi. Where'd you come from? House. House? Yes. You just woke up? Yeah. Ako galing si Kaloy. May straw. Mag-upad ka sa amon? Sa Lake Cebu? No, ever. Ay, sorry. Next time na? Next time. Yes. He is one of the assistant producer of the city of I am the most beautiful woman here. Wow! Most beautiful. Yes. Wala may lain, ha? Most beautiful good. Wala na may English ako sa gabay lain. Hala. Tapos kabalo mo. Ara kita subong sa zone, barangay zone 3. So, enjoy ka man. Siyempre naman. Ikaw, na-enjoy ka? Yes, na-enjoy ko kahit taga diri ko. Cool band ka? Oo, no ba? Cool band ka? Sige, diri kami mo standby. Tapos mula ko na kami sa Lake Cebu. First time ni mo? Oh, first ay hindi. Ay, dili. Kapila na ni. Pero first time niya. First time niya. Papa ko dira. Ay, first time mo. Dong, first time mo. Grabe ang titi mo, no? Grabe naman. Opo. Dali na, let's go for Lake Cebu trip. Ayo, so na kami diri sa kotse namo. Daghan na mi. Damok gid ya. Amani gali ang barkara karon, subong galit. Sige, mula ka ta. Okay, namin diri sa munisipyo sang Lake Cebu. Wow, welcome. Then next naman nga biktima ho ng mga taga diri. Mr. Carson. Welcome to you. It's very nice here. This is Very Lake nice. Cebu. This is Lake Cebu? Yeah. Nice. The Lake Cebu is where you can find the finest tinalak here in South Cotabato. Finest of what? Finest tinalak. Tinalak? What's that? Tinalak, what is the proud of the Tibol tribe here in Lake Cebu. Masarap yung zipline dire. Okay. Another victim. So na kami diri karon sa office ni Mayor. Diri dapit ang Tiboli tribe. So kita ni mo outfit, so nila sticker. Si Sir Carson. Bugal si Kaloy. Kabalo. Ayos. So na nako diri kauban nako si ang gwapo na mayor diri sa Lake Cebu, no? So unsay message nimo sa mga nagtanaw karon? Nagpasalamat ko kay Arak man kamo, no? Dito sa Lake Cebu. Maring isa akin ginanaman dapat ipatronize ang buong Lake Cebu. So we hope na ito hindi lang diri sa Lake Cebu yung makita sa buong Pilipinas, kundi hindi lang sa buong Pilipinas, kundi yung outside Pilipinas. So thank you. Nandito na yung mga SK nato na nagpasalamat din ko sa ila. So nagkortisi ko yung atong mga SK. So thank you SK, no? Kari mo kamo, so assist dito kamo sa atong lugar sa Lake Cebu. So yung slogan is Come to Lake Cebu, meaning mahulag ka Lake Cebu. Hindi na mahulag yung Lake Cebu, kundi kita mapuhulag sa Lake Cebu. Move on. Ayan. So thank you. Sige, salamat Mayor. Salamat. Sige, so human na kami sa munisipyo. Ato na kami sa zipline. Mapil ka sa zipline? Yes! Sige, tara. We're ready.
Sige, nakabiyahe na kami dire sa zipline. Wow. Pero before kami mag-zipline, naayo sa ka falls dire na nindot. Lapad. Puwerte ka nami pa. Nami kid. Patanak ko sa inyo. We missed the final call. The writing's on the wall. We fell and now we walk in the ruins of our love. Days gone fading, hearts still aching. I can't control it, I can't control it. I know, keep pretending that we could never make it. I know you know it, I know you know it, I know. Zipline dire? 300. Di ba, so mo ni siyang pinaka-taas or dako na zipline dire sa Pinas, no? Yes. Pagtibok na Pinas. Yun, so maani ko mo dire 300 ang bayad, no? Barato lang. Lingaw pa. Sige, so 740 meters ang zipline dire. Taas, no? Yes. Sa feet, pila? 700 feet. 600 feet. 600 feet? Sino pa, Charlie? Daghan tail, no? 600 feet? Sino pa? Sure lang. Sige, zipline na ta. Te, kulban ka? Wala. Ikaw, kulban? Kulban. Ikaw dong? Never. Never. Grabe. I never tried it but Pero handlock kaayo. Nangihi siya sa iyang persons. Uy, turog. wala ay. Every change Ayo! has a reason. Baby, let it come to you. Every soul, every season lives outside of status quo. If we stop believing we're meant to be, expanding our abilities. If the passion's gone, we are doing it wrong. Baby, you and I should start living now. With the whole world at our feet, we could stay or we could leave. There is nothing in between. So baby, we should start living now. 'Cause we only have this life. Wanna laugh and wanna cry. I don't wanna waste my time. So baby, we should start living now. Baby, we should start living now. We are close, can you feel it? Something is behind the clouds. Sige, salamat. Uwi pa kami dire. Walang sila ka ba? Good luck sa uban. Bisita, hi. Sige, so, kumusta yung mong experience sa zipline? Okay. Okay, good. Ay, salamat. Hi. Wow, Miss Philippines. Amazing. Yo, Miss Philippines. Yes. De, kumusta naman? Lingaw, I'm nahadlok so ka? happy and I'm so pretty. I enjoy very much. Kasi ang talag niya na. Sige, so humarang kami dire, muatok kami sa siguro sa Lake Cebu. Ambot ko nasa, pero tara. Magkaon. Tumani ang Tiboli tribe. So, makaon na kami. Pero, samtang gahulat sang pagkaon, magpalupad anay ang akon migo. Sang iya nga drone. So, ready na ang amon. All set. Sige, nakaabo ng pagkaon. First time ko kasulay o budol fight. Bisan dugan ako diri sa Pinas, wala ko kasulay. So kaon ta.
Sige. So, muli na kami. We Kapoy? are Lingaw? now. Kapoy? Wala ko nakapoy pero nalingaw ko. Nalingaw lang, no? Yeah. Nalingaw, busog. Ikaw, nakapoy ka? Gamay lang? Nabusog. Nabusog lang. Oh, sobrang kabusog. So, muli na kami. Tulog dayon. Sobra enjoy. So Sige. balik-balik ta diri sa Lake Cebu guys. Nice kayo. Sige, salamat sa pagtanaw. Napatian niyo to. Oh, grabe. Grabe. Amping ka mo. Fairy tale, who can say what's wrong or right?